vez viste a un facilitador experto trabajando de manera brillante con un grupo y pensaste, me encantaría estudiar con esa persona? O en otro escenario, ¿te ha pasado que tú estás facilitando un grupo y te encuentras con una situación desafiante y piensas, ¿qué me recomendaría hacer ahora un colega sabio? Bueno, yo soy Beatriz Briggs, directora del Instituto Internacional de Facilitación y Cambio. También soy la editora principal y uno de los autores de un nuevo libro que te ayudaría a contestar esta clase de preguntas, tipo, ¿cómo podría yo mejorar mi desempeño como facilitador? El libro se llama La colección de Fogata. Es una guía de referencia con más de 130 artículos, escrito por facilitadores para facilitadores. Si trabajas con grupos o tienes que conducir reuniones de cualquier tipo, este libro podría ser un agregado inestimable a tu caja de herramientas de facilitación. Mira, yo sé que ya tienes los marcadores. Es hora de conseguir el libro.